Ah, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Indak basibak jo basisiah, Mak. Indak bainggo jo bapateh. Saedaran Singalang jo Marapi, Mak, salingka Singkarak jo Maninjau, Mak. Luak nan tigo, lareh nan duo, taruih ka rantau ka pasisia, Mak. Ka sinan bana tumbuak samo. Cupak panuah, Mak, gantang balanjuang, jatuah ka alam tigo luah, sukatan urang Minangkabau. Jo salam, Mak, sambah dianjuang, rila jo maaf kami pintak, ukua jo jangko kok talampau. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, kami hadir dari grup Saluang Rabab Pitunang untuak manghibur dunsanak kasadolahnyo dengan nuansa baru, yaitu rabab kocak. Jadi, baa bana kocaknyo, marilah samo-samo kito dangakan. Ambo sandiri, Chandra Rajo Intan, dan tukang rabab kini, kito kini adolah Engki Fernando, gala Sutan Malenggang. Yo, cito. Baco niang, Engki Fernando, gala Sutan Malenggang. Sedangkan ciuniang kini, kito kini adalah Endra Yati Melayu, dan tukang gandang kito adalah Erwin, asa nan dari Pasisia Banda Sapuluah, kecek urang ko ah, Pasisia Banda Sapuluah, kecek. Tapi kampuang baliau di Bayang Sani Indah. Dan hadir pulo pendatang baru kito, urang lamo, stok lamo. Yo, barang baru. Barang baru. Adolah Linda. Linda. Baliau dipanggia sahari-hari Induak. Nah, itulah dunsanak pandanga kasadolahnyo. Jan lupo kapado dunsanak ambo nan di rantau, walaupun nan di kampuang. Uni ambo, Uni Noni, Uni Putri, Ayu Rangkoto, dan Uni Nur nan di Pakanbaru. Jan lupo like, tonton dulu, baru di-like. Baru jan lupo subscribe, subscribe, subscribe. Yo, subscribe. Ya. Ndak kampret dah. Jadi, tolong di-share jo dunsanak pandanga kasadolahnyo. Jadi, Bang Engki, baitulah. Bakecek urang, bacito lah kito, Ustaz. Nah. Ayo bacarito lalu. Ado carito lamo dulu mah. Lai takana yo lai. Tu biola, itu rabab, dilatakan dulu, awak bacarito mah. Rabab balatakan, tapi kacitonyo bairiang ajo. Oh, bairiang ajo. Rabab. Oh, iko ndak biola doh, rabab. Jan lupo kini sebutannyo rabab. Rabab, yo. Ndak biola doh. Kalau biola, misalnyo dicari di channel YouTube, ndak basobok rabab Bang Engki Fernando. Ndak basobok doh, yo. Ditulis di, beko misalnyo awak ketik biola Pasisia Selatan. Ndak basobok lah. Tapi ditulis rabab, rabab Pasisia Selatan. Tabukak, yo. Rabab Pasisia Selatan Ranah Minang. Basobok. Basobok sado. Jan lupo tulis Saluang Rabab Pitunang. Tu kalua tu Engki Fernando sadang kalua, yo. Yo. Bisa mancaliak dak? Bisa mancaliak. Jadi citonyo badeko, Bang. Iko banda nak urang, banda urang nan ambo bandakan ko, banda nak urang Caniago. Ambo suku Caniago, ah. Caniago, yo? Iyo. Oh, ambo Melayu. Melayu, Caniago. Apa? Oh, Melayu lo. Apa? Oh, jambak, mah. Masam. Nah, jadi cito mereka. Dahulu di Bengki, awak ko kalau tu di kampuang kan maunyi kacang basamo-samo. Dulu kami baladang-ladang kacang. Ya. Jadi baladang kacang goreng, maklumlah awak tingga di paminggia, rumah gaek di tapi rimbo. Ya, ya. Di namonyo di daerah Maninjau, di nagari Duo Koto. Namo kalau dulu desa namonyo, Desa Koto Tinggi. Jadi di Desa Koto Tinggi tu, awak baladang kacang goreng. Jadi ado namo kampuang di situ, Pagadih namonyo. Pagadih? Pagadih. Oh, Pagadih, ya. Tu kampuang, itu rumah urang gaek. Jadi bukan nan gadih-gadih. Pagadih tu memang, iyo nan gadih-gadih banyak, sinan nan ancak-ancak lo itu. Ya. Jadi citonyo badeko mungkin. Ambo di wakatu tu lah sikola di SMA kelas 3. Jadi, baladang kacang goreng ko bapagantian ko, sakali padi, Sakali kacang. Sakali kacang goreng. Tibo di awak baladang kacang goreng, babi kironyo sadang manganas. Banyak babi, musim babi. Tantu harus diunyian kacang ko. Kok ndak abih babi. Jadi ado kawan, namo baliau si Abu. Abu. Si Abu. Di kami barampek maunyi kacang goreng. Jadi awak dapek di kacang ko kan lah bisa di apo? Lah bisa untuak diabuih. Jadi diambiak lah di awak kacang ko untuak paubek-ubek, apo, paruik malam. Yo, ka dikulek-kulek, Ka dikulek-kulek. Yo. Jadi lah diabuih di awak. Lah diagiah ka kawan. Kawan ko lah dimakannyo. Kawan ko mungkin dek sakali-sakali makan kacang abuih. Dimakannyo kulik-kulik, eh? Dipupuahnyo kacang abuih ko banyak-banyak. Oh, lain ndak jo kulik, eh, dah? Ah, lah isi se makan. Lah isi, eh? Jadi nan bedonyo di bengki cito mode ko. Nan kacang abuih ko alun antaro masak jo indak. Yo, satangah masak mah. Satangah masak. Iyo, satangah masak. Dipupua jo makan. Jadi tu tabilah sakik paruik. Iyo. Mencret. Nah, jadi sabantanyo lah nyo, dulu ado baruang-baruang. Jadi baruang-baruang tu rumah-rumah babuek. Iyo, tingginyo 3 meter. 3 meter tu. Kalau randah-randah nyo kaja awak ko di babi beko. Iyo, iyo, iyo. Ndak kajanyo. Yo, urang dulu-dulu kan yo tinggi tiang tinggi. Di bawah ko baiduik api. Iyo. Baunggun api supayo angik, yo kan, supayo nyamuak lari. Itu tujuannyo tu. Jadi di bengki, di kawan lah sakik paruik. Ah, jadi awak mato lah mangantuak. Jadi nyo tiok sabanta turun nyo ka bawah. Baa, sakik paruik den. Jadi bakecek kawan nan buruak arah, taruih paruik sabana nan bakamukoan. Bapo lah diang nak bakamuko paruik den? Emang paruik ang di balakang. Yo. Jadi kesah lah nyo. Tantu paruik den dia di muko mah. Eh, indak, ang pupuah ajo. Bakecek urang, acaleo cek diang ko mah. Yo. Salero siang paturuikan. Amati ang kasudahnyo dek salero buruang masih. Jadi lah sakali, duo kali, lah tigo kali, rumah-rumah tinggi. Kawan lah mangantuak. Babaliak-baliak jo turun naiak, turun naiak. Di kawan lalok tu babunyi-bunyi jo rumah-rumah ko. Yo. Eot, eot. Tajago lo kawan baliak. Ko nyo turun, tajago lo baliak. Tiok nyo turun, lamo 10 kali baliak-baliak. Ndak jadilah kawan bi lalok jadi. Yo, tu jago sudah lah. Jago sudah lah. Jadi, kalau ambek karajo paja. Jadi, baa nan cak paningganyo pai, yo, karaie. Dek ko lah nan cak. Ambiak tarason. Jadi, tu ah, tanang lah je. Jadi, bengki. Tadi makan kacang tadi dah. Kau dah ulang makan kacang tadi, yo. Banyak. Batuak mah. Ndak buliah ado urang gaek-gaek, ndak buliah banyak makan kacang tu doh. Oi. Oi. Supayo jan dek batuak, urang gaek-gaek ndak buliah banyak makan kacang. Ko banyak. Tapi kecek urang lo, ko corona dek lah batuak dek kan. Eh, ndak dek kacang. Ini zaman-zaman corona. Iyo. Ah, zaman corona. Di biko ni. Jadi kawan nan lah sakik ati tadi ko, diambiaknyo lah tarason. Marilah ang sakik jo paruik ang, lamo den ubek. Jan baliak-baliak jo. Jadi disuruaknyo tarason ko. Yo. Tarason nan balpirik tu bana. Yo, nan merah ko lah ko. Yo. Nan merah ko agak lain angek mah. Apo kamari? Yo. Jadi, nah, diandoknyo mode ko tarason ko. Yo. Namonyo mamandon. Bukak saruang. Yo. Awak nak barubek tu yo bukak. Ah, iko ini ndak sehatnyo bukak sarawangnyo. Sudah tu lai di rumahnyo jo apo? Jo tarason tadi. Yo. Ah, tu lah angek-angek. Yo. Balpirik ko ndak lamo dek ko doh, sabantanyo. Angek lansuang dek ko mah. Yo. Ah, tu tambah dak mancaduak dek lai. Tambah dak mancaduak dek ko lah. Ah. Ah, jadi bitulah. Tantulah angek-angek nan matoari. Yo. Iyo, angek lah nyo. Balpirik ko dak bagarah angek dek ko. Jadi, dek langik-angik, pai lah nyo pai ka apo, ka aia baliak. Urang kan di karaia di banda aja nyo. Iya. Nah, ado ba-WC kan. Barandam lah nyo di dalam batang aia. Ah, jadi, lah sajam, lah 2 jam. Indak aja nyo kalua-kalua. Ha. Ah, jadi bakecek kawan, kama nyo ko lah, yo, ndak nak tibo nyo. Tu lah nyo cari lo samo-samo. Ah, kan hebat tantu kecek kawan tadi. Ba hebat ang. Dapek wak lalok je. Dapek. Ya. Ini ndak bebo le doh. Tu dapek lalok. Dapek wak lalok. Ndak turun naiak nyo le doh tu kan. Lantai lah ndak lantai palupuah lah. Lantai palupuah tu bunyi-bunyi juo. Manyapik tu mah sampai tasapik deh tu. Dak bagarak. Mamakiak wak tu mah. Jadi, dek nyo ndak naiak-naiak, ah, bialah. Dapek wak lalok, ndak mangaduah paja ko lai. Ya. Jadi, lah sampai lo ari jam 7 ah. Jam 7 ah. Ah, kini wak kan lah lamak lalok wak. Caliak lah nyo di apo. Kironyo barandam juo, caliak paja ari lah jam 7 ah. Barandam juo baru. Ya. Lah pucek bibia ko. Baa tu manga lamo-lamo bana di dalam banda, cek kawan. Angek tu baru. Tunjuak abi bapirik ko lai. Ayolah, bapirik tu angek je, barang ka kalua, angek je baru rasonyo. Ya. Ndak bisa den kalua, bia kalau di dalam banda lai dingin. Ai, dah pandai bacito-cito je. Ah, osoh lah, Pak Pengki tu, ah. Ayo mainkan. Alah pandai urang ka bangko, alah pandai urang ka bangko, pai yo bana lah ka subarang, pai nyo bana lah ka subarang. Alah pandai bacarito, alah pandai bacarito, kini wak oya, kini bagandang, kini wak oya, pulo jo gandang. Tanah urang lai lah dibayang, tanah urang lai lah bayang, nangka balai dari, nangka balai dari latanyo. Mari kito kini bagoyang, mari kito kini bagoyang, buliah nan tanah bakiro-kiro, buliah nan tanah bakiro-kiro. Anak urang pai ka pulau, anak urang pai ka pulau, rami dek anak ka tangah ari, rami dek anak ka tangah ari. Onde kawan urang di rantau, onde kawan urang di rantau, iko lah gaya lah musik kini, iko lah gaya lah musik kini. Tarang hari sabana bulan, tarang hari sabana bulan, tarang nyo lai bacayo indah, tarang nyo lai bacayo indah. Sanang hati, sanang. rantau baliaklah pulang, urang rantau baliaklah pulang, lah samo kito lah tingga lai, lah samo kito, lah samo kito. Indak disangko rigo-rigo, indak disangko rigo-rigo, pipi sinan mamatiak padi, pipi sinan mamatiak padi. Indak disangko cando iko, indak disangko cando iko, pisau disaruang malu, pisau disaruang malu. Urang bangko lah pai Padang, urang bangko pai ka Padang, tibo di Padang lah pukua 3, tibo di Padang lah pukua 3. Urang rantau baliaklah pulang, urang rantau baliaklah pulang, nak samo bangun nagari kito, samo dibangun nagari kito. salamanyo, awak mamakai salamanyo. Aba-aba lai Sungai Kuno, aba-aba lai Sungai Kuno, rami dek anak lah gotong royong, rami dek anak lah gotong royong. Sajak awak yo ka batamu, sajak awak yo ka batamu, darah nan indak lah kunjuang sadar, darah nan indak lah kunjuang sadar. Nan kau tahu dek Kapidayo, nan kau tahu dek Kapidayo, di sinan ado simpang tigo, di sinan ado simpang tigo. Nan kau tahu dek Neng Joiko, nan tahu dek Neng Joiko, haram dek namuah batamu muko, haram dek namuah batamu muko. Iko jadi ka Koto Baru, iko jadi ka Koto Baru, tinggalah dulu di simpang tigo, tinggalah dulu di simpang tigo. Iko dapek ganti nan baru, iko dapek ganti nan baru, jo nan lamo dikana juo, jo nan lamo dikana juo. Ampek-ampek parang jo lintau, ampek-ampek parang jo lintau, parang jo anak lah rajo Cino, parang jo anak lah rajo Cino. Ubek lakek pantang talampau, ubek lakek pantang talampau, babaliak-baliak panyakik lamo, babaliak-baliak panyakik lamo. Anak urang di balai lamo, anak urang di balai lamo, nan ka balai dalam pagi ari, nan ka balai dalam pagi ari. Ba pagi ari ka balai. Ka balai pagi ari. Ka balai. Ka balai. Ya. Anak urang di balai lamo, nan ka balai di pagi ari-ari. Ya. Betul, eh? Iya. Itu. Ah, cubo, cubo, cubo ulang, ya. Kodek kana jaso nan lamo, kodek kana jaso nan lamo, mambuek denai maracun ati, mambuek denai maracun ati. Ka pakurinci muwek dipa, ka pakurinci muwek dipa,